Daw'r Wennol yn ôl yw Nyth. Os daw'r galw i gloi'r drws ac ail ymynysu rhwng peder wal, ac os erbyn hynny bydd yr atig a'r shed wedi clirio, pob llyfr ar y silff wedi ail ddarllen, a welydd y tŷ bach hyd yn oed wedi gwyngalchu. Beth newch chi, ond troiad Hansard a chofnodion tir ar glwyddi. Odych, chi yn y man iawn ac ie sgwrs am rai o gerddi Waldo Williams yw hon. Ni'n mynd i fod yn trafod grŵp sy'n cynnwys Daw'r Wennol yn ôl yw Nyth, ac sy'n dechrau gydag arwain cysmail ac yn gorffen gyda'r tŵr a'r graig. Ac wrth gwt y cywydd hwnnw, y tŵr a'r graig, mae'r nodyn arweiniodd fi i berfeddion tir ar glwyddi. Mae Waldo'n dweud yn y nodyn mae'r tŵr yw castell y garn, neu gastell roach fel mae'n cael ei nabod amla, westi braf erbyn heddi ar y ffordd rhwng Hwlffordd a Tyddewi, rhag ofon byddwch chi'n paso pan gewn ni'n trad yn rhydd. Y graig wedyn yw'r garn fach od a welir ar fynydd Trewman neu Plumstone. Ac yna ymhellach, dywed Waldo fel hyn. O'm hen gartref, saif yr rhain ar y gorwel, ar draws y sir, yn eglur yn erbyn wybr yr hwyr. Cymerais hwyn symbolau, cyn gorffen gyda'r geiriau Tachwedd 1938 ar arglwyddi'n cynnig gorfodaeth filwrol. Down ni'n ôl at y symbolau maes o law, ond beth ddigwyddodd yn hir arglwyddi Tachwedd 1938? Mae cyfrol werthfawr Alan Llwyd a Robert Rhys yn datgelu fod y gerdd wedi ymddangos gyntaf yn y cylchgrawn heddiw, ac yno mae'n cynnwys is-benawd fel hyn. Conscription urged. Ac yna geiriau sy'n ymddangos fel dyfyniad o gynnig yn hir arglwyddi, to move that some measures of compulsory service in the forces of the Crown should be adopted. Yn ôl Hansard, dyw'r union eiriad ddim yno hyd y gwela fi, rhaid mai pennawd mewn papur newydd oedd wedi mynd â sylw Waldo, a'r pennawd mewn digon posib wedi altro ychydig ar y geiriau gwreiddiol. Rhyw sôn ar yr ymylon am compulsion sydd yng nghofnodion swyddogol yr areithiau y diwrnod hwnnw, rhyw agor cil yn drws mae'n debyg, a'r areithwyr yn lleisio concern am gyflwr triennus iechyd y boblogaeth ac effaith bosib hynny ar recrwtio. We have today some 10 million people living below the minimum income and therefore undernourished. That is our weakest point from the defence point of view. Sylwch ar y rhesymu mewn difri calon, nid i bod hi'n wendid o ran lles ei hunain, bod cymaint o lwgi, ond yn hytrach o ran ei hanaddasrwydd i ymladd. Ac mor arswydus yw'r sefyllfa, mae'n amosib peidio ryw hanner gwenu wrth sylwi ar enw'r arglwydd. Lord Strabolgi. A wyddwch chi pwy oedd yn cyd-areithio gydag ef y diwrnod hwnnw? Earl Lord de la War. Wel, mae'n debyg mai wer, nid war i chi'n dweud, ond byda fo am hynny. Dwi'n clywed deunydd ffars. O neuadd fawr tir arglwyddi, brysiwn yn ôl i sbecian rhwng cloriau cil, dail pren. A chyn droi at y Wennol a'i ffrindiau, hoffwn i ddweud jyst un gair byr am y gerdd adnabod. Mae'n ddiddorol i mi, mae hon yw'r gyntaf yn rhestr y cynnwys, am adnabod, ond eto yr un sy'n nghanol union y casgliad. Dwi'n gweld arwyddocad yn hynny, a dwi'n eitha siŵr bod y gerdd hon yn cynnig allwedd i gymaint o weledigaeth Waldo. Dyma sut mae'n agor. Rhag yr hemp sydd i lawr dadelfennwr, a gill rhwng ei fysedd, fyd, tyrd yn ôl hen gyfanwr, ac ymestyn i'n hachub ynghyd. Mae'r sawl sydd yn dadelfennu'r gymdeithas yn ei chwalu a mynd i golli'r byd. A'n hachubiaeth ni rhag hynny yw'r hyn allai'n tynnu ni nôl at ei gilydd, ein cyfannu ni. A beth yw hwnnw? Fel mae'r gerdd yn ei ddatgelu, ond awen adnabod. Wrth gwrs, mae adnabod yn air diddorol. Mae'n fwy na to know, mae'n to recognise hefyd, a'r her mae Waldo'n ei gosod ger yn bron, yw ar i ni ddod i adnabod yn hunain yn ein gilydd a'r gilydd yn ein hunain.
Dyma'r hanfod, yr adnabod rhyngom. Dyma yw yr un gell dragwyddol, ein harf, ein hynny, ein hanadl. Dyma'r anadl i'n puro, a dwi'n dyfynnu o'r gerdd fan hyn, y teithiwr sy'n curo, y tywysog sy'n aros ynom. Mae'n hala ni gofio am gerdd arall, pa beth yw dyn, lle mae Waldo'n disgrifio'r broses hon o adnabod fel y gallu i gael un gwraidd dan y canghennau, cloddio digon dwfwn i sylweddoli yn bod ni gyd amrywiol yn pryd a gwedd, yn y bôn, yn y gwraidd, yr union rhywun peth. Cymaint â hynny o eiriau'n gefndir te, cyn symud yn weddol fach o sionc drwy'r 5 cerdd sy'n mynd a'n sylw ni. 5 sy'n ymddangos ochr yn ochr a'i gilydd yn dail pren. 4 ohonynt yn ymwneud yn benodol ac yn amlwg gydag effaith militareiddio ar Gymru. Dyma nhw, gyda'r rhif tudalen rhag ofon bod dail pren yn eich llaw. Arwain Cysmal, mewn 2 gau, Daw'r Wennol yn ôl i'w Nyth, Preseli a'r tŵr ar graig. Mae'r rhes hir o gerddi eraill wrth gwrs sy'n codi o gynsyrn Waldo am effaith rhyfel ar y byd. Rhai fel Almaenes, brawdoliaeth, can, bom. Wel, mae rhyw elfen o'r heddychwr yn gwaed trwy'r cwbl allech chi ddadle. Ond dewch i ni graffu ar y 5 sydd yn ni heddi. Arwain Cysmail. 5 kilometr o gysmal fel hed y fran, fyddewch chi i Drecwn. Mae gen i atgof plentyn byw iawn am y dydd y collodd fy wncl am ffrind mawr i swydd gyda reilwe, ac yntau'n yrwr ingin cydnerth a balch. Ac nad o'n i'n deall, ro'n i'n synhwyro'n glir fod rhywbeth mawr o'i le, ac efallai, edrych nôl, ro'n i'n synhwyro'r twtch o gas, fel sy'n nhw'n dweud yn Sir Benfro, y lle chwythdod, nad oedd dim amdani mwy, ond dal y bws o Sgwâr Abergwein i Drecwn. Newid byd yn llwyr o'r wac y lawen dalsyth i Harbwr Wdig i'r tren i drefnu'r Dwyrain. Wyddwn ni ddim bryd hynny, beth ydda'r waith yn Drecwn. Stopio, storio a darparu arfe oedd swyddogaeth y lle, ac fe godwyd y diwydiant a phentre bach MOD o'i gwmpas nôl yn 1938. Naval Mines and Munitions i'r llynges frenhinol, ac arfer mynd oddi yno i Milford y Doc Penfro a'r trac bach pwrpasol. Mae rhwydwaith o dwnelu cudd yno hyd heddiw, a rhywbeth o arswyd ynghylch y lle. Nawr mae'r gerdd yn dechrau fel hyn. Mi rodiaf eto Wain Casmail a'i pherthu eithin yn ddi ffail yn dweud bod geiaf gwyw a gwael ar golli'r dydd. Daw eto'n las ei hwybren hael, medd fflam i ffydd. Rydyn ni'n dechrau gyda'r gobaith. Yr eithin yn gweld y wybren las cyn i ddilasu. Byd natur yn profi dyfodiad dyddiau gwell. Mae'n rhyfedd sut yma eithin yn air beth bynnag yw'r tywydd. Erbyn y 4 pennill, mae'r bardd yn cyfarch Cymru. O Gymru'r gweindir gwrm a'r garn, dwg nynau atat. Personoli Cymru a sefydlu perthynas anato rhwng y tir a'r bobl. Gan nodi wrth gwrs, nad y tir gorau sydd gyda ni fan hyn. Gweindir gwrm brwnllid a garn, pryn yn arddeden o le. Ymlaen i'r 5 pennill, lle mae'n dal i gyfarch Cymru, yn dy erwynder hardd dy hun, deffroed gymwynas dyn a dyn, gwnaeth i cymdeithas yn gytun, ath nerth o'i cefn. Cymru yn rhoi nerth i'w phobl, ac am wni ar gownt y tir garw, yn dysgu'r trigolion sut i gydweithio. Dim ond ar y cyd yn gytun y mae trin tir mor arw a hwn. Cymwynasau sy'n gwneud y gwaith yn bosib. Pennill 6 wedyn, eto'n apelio ar Gymru, dwg ni yn ôl o ble. A dyma ni'n dod at yr armi, at filitareiddio'r hen sir, a barn Waldo ar y mater yn gwbl glir. Dwg ni yn ôl, daw'r isel gyr dros Wain Casmail, o'r geithglyd ddir, yng nghladd Trecwn, gwasanaethau gwir, y gallu gau.
ceithglyd, y gallu gau, bod heb ryddid yw gwasanaethu'r grym ffals hwn. Dyna yw tynged pobl sy'n nghlwm ar y busnes yma, a'r isel gyr mae'n siŵr yn cyfeirio at ddirgryniadau'r trac a gludau'r arfau ar ei siwrne. Mae'r pennill yn gorffen gyda'r ymbil, cod ni i fro'r a welon pyr o'n hogo fai. Mae'r syniad yma o godi wedyn yn cael ei ddelweddu yn y pennill olaf gyda gehedydd a deryn sy'n cwato ar y wein, nes daw awr y codi a chodi ar adain can mor hyfryd fel i ni gyd yn gwybod. Fel i'r ehedydd yn yr hod, dyro oth lawr y nwyf a'r nod. Disgyn i feithrin, dy glod, bob dawn a dardd. Pawb a'i ddawni hunan, a chymru'n meithrin yn doniau i gyd. Gair dawn yn hyfryd hefyd yn diwe adlais o'r ferf Lladin am roi. Chi'n cofio doni o'ch gwersi Ffrangeg falle, rhodd. Fel y mae gift yn dangos yr un syniad mor eglur yn Saesneg. A dawn Waldo yw i ddawni farddoni, a'i ddyhead felly, a thrwyd y nerth. Rhoi mi fod, erot yn fardd. Ei ddeisyfiad yw cael bod yn fardd dros i Gymru. Edrychwn ni nesaf ar Daw'r Wennol yn ôl i'w Nyth, a gyhoeddwyd ym 1939. Mae'r dyddiad yn arwyddocaol. Oherwydd dyma'r flwyddyn 1939, y cafodd ffermwyr ardal Castell Martin i troi mas. Darn helaeth o dir yn ne'r sir yw Castell Martin. Roedd yn rhan o ystad enfawr Cawdor, ac ar ddechrau'r Ail Ryfel Byd, dyma'r fyddin yn hawlio'r 6,000 erw, a chydig hynny yn rhoi gwys i'r tenantiaid adel. Dyma lun o deulu Anna Williams, ysgrifennydd ryfeddol Cymdeithas Waldo, ar ei ffarm Bwlibr neu Pwllberw falle, yn dyrnu am y tro diwetha, y fyddin sydd yno heddi, a dyma'r olygfa bellach. Rhwng yr Ail Ryfel Byd, Rhyfel Corea a galw am dir ymarfer i fyddin yr Almaen, mae wedi parhau yn faes lladd ar hyd y degawdau. Googlwch Castell Martin a gallwch ddarllen yr enghraifft froliant meirch filwyr y brenin, y King's Royal Hussars, sy'n dweud peth fel hyn am ei hymweliad ar hen le rhyw 5 mlynedd yn ôl, a'r disgrifiad yn halaidd o swno fel rhyw langranog neu lan llyn i hwsariaid, ta beth yn gwmws yw'r rheini. Not many will know that a picturesque corner of West Wales is home to a training area that can host the fearsome weapons of the heavy armoured regiments of the British Army. In September, 3 squadrons of the KRH deployed to Pembrokeshire for the annual live firing package in a place called Castle Martin Ranges. Despite the stunning scenery nearby, the ranges have been used for decades and the regiment is a frequent visitor. Mae'r blog yn mynd yn ei flaen wedyn i ymffrostio am y mathau o danciau a gynnau ac arfau a ddefnyddiwyd yn ystod ei harosiad. Mae'r epilog a'r twmpath ar goll. Byda fo am hynny. Erbyn y 9 o Fawrth, 1939, yn y Faner, ac yna ddiwrnod yn ddiweddarach yn y Western Telegraph and Cymric Times, mae ymateb Waldo i'r gormes yn ymddangos. Nid yr union yr un fersiwn a'r un sy'n bellach yn Dail Pren, ond yr un neges. Dyw'r cywydd ddim yn hawdd, neu o leia ces i dipyn o job yn pwslo uwch ei ben, ond mae'n werth gwneud. Mae'n dechrau'n gwbl obeithiol. Daw'r Wennol yn ôl i'w Nyth. Dyna'r teitl a'r llinell gyntaf. Ond yn syth wedyn, mae'n disgrifio'r chwalfa, a hynny'n ddidrigaredd. 2 gwaith mae'n pwysleisio'r gadael, yr exodus. Mae'r wehelydd, yr hynafiaid yn gadael, y teulu a'r bobl yn gadael, a lle triennus bydd pentir luni, a fi gynt mor o didog. Mae patrwm yr amaethu'n dod i ben, derfydd calendar yr hendref, a sylwch yn ofalus ar y llinell, tif hi'n wyllt a hwy'n alltyd.
O, mae'r fyddin erbyn heddi'n ymfalchio yn statws SSSI, Site of Special Scientific Interest Castell Martin. A heb yr amaethu mae'r cwbl wedi cael mynd yn wyllt. Ond nid dyna'r unig ddewis, ife? Gweld pobl fel rhan anatod o fyd natur Anna Waldo, ac felly gwir dristwch y chwalfa a welir gydol y gerdd yw'r hyn a ddaw wrth wahanu'r tir a'r creaduried a'r bobl, pan fo'r bobl yn o'n byw'n heddychlon, yn trin y tir a'i gilydd a pharch. Mae'r opsiwn gorau, ond fe. Ac oes, mae bywyd gwyllt ar Gastell Martin heddi, ond gwyllt yn yr ystyr anwar, wedwn ni. Mae'r tir a fe gynt yn gryd o'r lle roedd popeth byw yn cael ei feithrin, boed yn rawn, yn wyn, yn blant, yn gymdogaeth, yn fan i gyd ddysgu, yn athrofa, wedi cael ei rhacso. Pam? Oherwydd yr rhyfela. Yw hathrofa daeth rhyfel i rwygo maes crig y mêl. A chan roi'r enwau yn ôl yn ei Cymraeg, mae'r ergyd yn ddwbl rywsut, cricmel yw'r enw erbyn heddi ac mae pen yr hollt wedi troi'n penny hwnt. Nid fan hyn. Mae'r biarth yn weddw heb ei gwartheg, a heb fod neb yn aredig, does dim i dynnu'r gwylanod o'r môr, ar y top, ar y dde, ar yr ail golof yn fywelwch i'r disgrifiad, darfu hwyl rhyw dyrfa wen o dorchiad y dywarchen, haid ewynlliw a deinllais, gwir o'r môr gareo'r maes. Rydyn ni'n gweld nhw'n dod ar ongl i ddilyn yr aradyr, ond mwy nid ardd neb o'r mebyd, na'r hannu grawn i'r hen gryd. Diolch eto i Alan Llwyd a Robert Rhys tro yma am dynnu sylw at yr adleisio sydd rhwng rhai o linellau'r pennill hwn a chywydd Iolo Goch i'r llafurwr, gwyn i fi trwy febu draw a ddeil aradyr a'i ddwylaw. Mae'r cywydd hwnnw yn defnyddio delwedd y cryd ac yn sôn yn uniongyrchol am y creiaw neu'r careio sef y torri'n gyrreiau llinellau o hyn a hyn o gwysi. Ond gallwch chi weld yn iawn pam fo'r cywydd penodol hwn wedi dod i feddwl Waldo wrth iddo fyfyrio am y fyddin yn martsio ar Gastell Martin. Oherwydd mae Iolo Goch yn dychmygu'r llafurwr yn dod ger bron Duw ar ddydd y farn ac yn pwysleisio pam na fydd angen iddo fecso dim. Mae'r llafurwr, tra mwy o'r maes, wedi byw'n dda, a'r byw dda hwnnw yn fyw heddychlon. Ni rydd farn ar arnawdd, yr unig beth mae'n berniadu yw trawst i aradyr. Ni char yn ei gyfar gawdd, a lle ddim dioddau cydweithwyr yn codi natur cwmpo mas. Ni ddeil ryfel, ni ddilyn, dyw e ddim yn rhyfelan ac yn erlyn neb. Ni threisia mi dda ddyn, dyw e ddim yn dwy neiddodd i ar rywun arall dan drais. Yn wir, nid bywyd, nid byd heb ef. Mae hwn yn rhan gwbl hanfodol o gymdeithas a'r amgylchfyd. Wel, nôl at Waldo. A chyda galar am golli'r iaith a cholli'r plant, mae'r synwyr o golled yn cyrraedd i anterth yn y gerdd. Ni'n clywed pedolau'r ceffylau yn y llinell peidio'r cur o'r pedwar carn ac yna'r ergyd farwol. Tewi'r iaith ar y trothwy a muri'r plant. Marw yw'r plwy. Ond wedyn, yn sydyn ac yn ddirybydd, daw'r cwpled clo cwbl obeithiol, geiaf ni bydd tragyfydd. Daw'r Wennol, yn ôl yw Nyth. Geiaf gwew a gwael ar golli'r dydd yn arwein casmail ac ehedydd. Geiaf ni bydd tragywydd a Gwennol yn y cywydd hwn. Preseli sy'n nesa, ac efallai'r mwyaf adnabyddus o'n grŵp ni heddi. Chi'n cofio sut mae'n agor, mir fy mebyd, foel drigan, carn gyfrwy, tal mynydd, wrth fy nghefn, ym mhob annibyniaeth barn. Rydyn ni bellach yn y flwyddyn 1946, ac mae'r swyddfa ryfel y tro hwn wedi llygadu gogledd y sir. Darllenwch brwydr y Preseli Hefyn Wyn i gael yr hanes yn llawn. A'r bobl leol y tro yma yn ennill y dydd.
Fel yn y ddwy gerdd a drafodon ni'n barod, mae'r berthynas rhwng y bobl a'r tir yn cael lle blaenllaw ym myfyrdod y bardd. Y mynyddoedd yn rhoi cefnogaeth yn llythrenol iddo, wrth fy nghefn ym mhob annibyniaeth barn. A fel yn hanes Arwain Casmail, yma eto cyfeirir at natur lain y glaswyrdd yr ardal, yn niwl ar gelech a'r grig. Gelech a'r grig yn blanhigion weddol dwff, weddol wydn. A gwelwn drachefn y bobl yn cydweithio mewn cymdogaeth, mewn cymwynas a'i gilydd. Ac yma eto, y gobaith. Nid yn y pennill cyntaf tro yma, ond yn nes at y diwedd. Llinell glo, y pennill olaf ond un. Gobaith yr yrfa faith ar y drofa fer. Pob un pennod bach yn ein hanes, o ymateb iddo'n iawn, yn rhoi gobaith i'n holl hanes. A'r modd gorchmynol yn y diwedd yn orchymyn torfol, yn alwad arna ni gyd i wneud rhywbeth. Cadw'n y mir rhag y bwystfil, cadw'n y ffynon rhag y baw. A does dim dwywaith pwy yw'r bwystfil, na beth fydd ei effaith. Y fyddin sy'n brwydru'r dŵr, hanfod bywyd. Roedd Waldo fel yr ymgyrchwyr i gyd yn siarad o brofiad erbyn hyn, a ffermdau Castell Martin wedi sarnu am byth a'i troi yn dargedau ymarfer. Cadw'n y mir. Mae rhaid i ni gyd ymateb. At y tŵr ar graig nesaf te, ac rydyn ni'n cofio mae'r cyd-destun o'i strabolgi yn bygwth conscripsiwn. Awn ni ddim drwyddyn fanwl, dim ond gwibio i nodi i bod hi'n agor drwy hoelio ein sylw ar y tŵr. Ôl hen ryfel a welais, y cysgod trwm lle cwsg trais, tua'r awyr, tŵr eofn yn ddi rhag yr wybren ddofn. Y tŵr hwn yn chic i gyd, yn bwrw gysgod dros dalar y war werin fel clywni nes ymlaen. A hwnnw'n gysgod sydd yn hatgoffa ni o rym trais. A thrwy'r 12 caniad, mae'n gerdd hir, mae Waldo'n bwrw yn ôl ac ymlaen rhwng y ddau symbol, y tŵr a'r graig, gan gynnig y llinell yr un yw baich gwerin byd, fel rhyw fath o gitgan yn llif drwy'r gerdd. Chi'n cofio'r cyfeiriad ar ddechrau'r sgwrs am Waldo'n dweud mae symbolau yw'r tŵr a'r graig. Wel, dyma nhw. Ac mewn llythyr at DJ, mae'n esbonio fod y graig a fi yno erioed yn symbol o'r werin, yn codi o natur ei hun. Ond gwel y tŵr fel symbol gormes, cymdeithasol a militaraidd. Gan fynd ymlaen i ddisgrifio gormes fel hyn. Peth sy'n estron i ddyn yng ngwaelod i gyfansoddiad. Fel y mae'n rhaid i ni goelio, os coeliwn y daw dydd, pryd y bydd yn estron i'w hanes. Oblegid gwaelod y cyfansoddiad sy'n penderfynu diwedd yr hanes. Yn werth darllen na to. Gormes. Peth sy'n estron i ddyn yng ngwaelod i gyfansoddiad. Fel y mae'n rhaid i ni goelio, os coeliwn y daw dydd, pryd y bydd yn estron i'w hanes. Oblegid gwaelod y cyfansoddiad sy'n penderfynu diwedd yr hanes. Mae gormes yn estron i ni yn ein cyfansoddiad. Oes gobaith yn y tŵr y graig, fel yn Arwain Casmail, Preseli a Daw'r Wennol yn ôl i'w Nyth? Oes, gwrandewch. Erbyn diwedd y canu, fel hyn mae Waldo'n dychmygu pethau, gan ddechrau drwy ofyn cwestiwn. A ledar hwyrnos drosom, ger glaw ar y garreg lom, eithir erys, byth, arws bell, gostwng a fyd ar gastell. Y graig yn aros, y castell yn gostwng. A daw cwymp ciwdodau caeth a hydref ymherodraeth. O, mae gwanwyn am genach ar hyd y byd i rai bach. Y mawr gormesol yn mynd, y bach trigarog yn aros. Deryn cerdd,
Dyro naw can ei godlas o hen goedlan, yr aderyn eto mewn perthynas â phobl. Corsen frai'n crasu'r fro yw y tŵr, cyn y toro, mwy na'i li yw mae'n y wlad, yr hen graig yn goroesi'r tŵr. Na heiarn i dyhead y bobl yn fwy na grym heiarn yr arfau. Ac awen y dragywydd wybren draw, lle daw lliw dydd, y gobaith. A gobaith yw chlaw gwybod. Awyr can, o ddeiar, cod y fyddin lan ddifaner i sicr wyliadwriaeth ser. Mae'r gobaith yn drech na'r gwybod, a'r gobaith yn codi o lawr am lan. Dim byd geliniaethus arfog am y fyddin ddifaner am bobl war. Jolly handi bod gwybod a gobaith yn cynganeddu wrth gwrs, ond yn lwc ni yw hwnna. Mae'r cyswllt rhwng y 4 cerdd a drafod ni eisoes a militareiddio Sir Benfro a Chymru yn gwbl glir. Militareiddio Trecŵn a'r Wein Casmail. Militareiddio Castell Martin, Daw'r Wennol yn ôl yw Nyth. Y bygythiad i militareiddio Preseli. Militareiddio Ardal Roig ers y 18fed ganrif a'r tŵr a'r graig yn dod adeg bygwth conscripsiwn. Beth allwn ni ddweud am mewn 2 gau felly, ein cerdd olaf, sydd yn ddangos rhwng gofid Trecŵn a Chastell Martin, rhwng Arwain Casmail a Daw'r Wennol yn ôl yw Nyth. Mae'n gerdd hwyrach o ran ei chyfansoddiad, mae'n cael ei chyhoeddi gyntaf yn y Faner 1956. Ond mae'r ysbrydoliaeth iddi'n ddod 20 mlynedd ynghynt, yn y bwlch rhwng Parc y Blawd a Wein Parc y Blawd ar dir ffarm y Cros, Llynderwen. Medde Waldo mewn eglurhad yn y Faner 1958. Sylweddolais yn sydyn ac yn fyw iawn mewn amgylchiad personol tra ffendant, fod dynion yn gyntaf dim yn frodyr i'w gilydd. A chyda'r sylweddoliad sydyn hwn, mae'r gerdd fawr hon yn dechrau, y goleuni'n dod fel môr, ond yn gwbl annisgwyl, fel mae'r cwestiwn yn ei awgrymu. O ba ler ymroliau'r môr goleuni, oedd ei waelod ar Wein Parc y Blawd, a Parc y Blawd. Mae lawer o drafod wedi bod yn y gerdd hon, dwi'n mynd i neidio felly i'r pennill olaf o'n dyn, ac at un cymeriad sydd falle wedi cael ei esgeuluso damed yn y drafodaeth. O, trwy oesoedd y gwaed ar y gwellt, a thrwy'r goleuni y galar, pa chwiban, nas clywai ond mynwes. O, pwy oedd? Gofyn ar bardd, pwy sy'n chwiban arno ni yno mi yn ein mynwes, a dyma'r ateb. Twyllwr pob traha, rhedwr pob trywydd, hai, y dihangwr o'r byddinoedd. Yr un sydd wedi llwyddo i ymryddhau o drefn gormes yw hwn. Dyma'r un sy'n chwiban. A sut a beth mae'n chwiban? Yn chwiban adnabod. Adnabod nes bod adnabod. A dyma ni nôl gyda'r allwedd, y dysgu adnabod. Gweld y ni yn y nhw a'r nhw yn y ni nes nad oes ni a nhw. A beth wedyn? Gorfoledd yn ddiben draw, mawr oedd cydnaid calonnau wedi'r hewr hyn, medda gerdd. Ar ôl bod wedi parlysu fferi yr hewi, mae'n calonnau ni'n rhydd, a dos dim modd o sgoi arwyddocad hyn, oherwydd dyma ni'n dod at deitl y gyfrol ei hunan, yr oedd rhyw ffynhonnau'n torri tua'r nefoedd ac yn syrthio nôl, a'i dagrau fel dail pren. Oes gobaith? Oes. Y sicrwydd fod y dihangwr o'r byddinoedd yn mynd i ddod. Yr un mor sicr, a bydd y Wennol yn dod nôl i'r Nyth. Medd y gerdd, di ai y dawr di'r rhai, sdim dwt na ddawr dydd pan fydd y delweddau yma i gyd yn troi'n go iawn. A pha awr yw hi, dim cwestiwn, edmygedd.
Mae'n mynd i fod yn good thing pan fydd y dihangwr o'r byddinoedd yn dod, fel herwr, outlaw, fel heliwr, fel hawliwr, a pha awr yw hi, y daw'r herwr, daw'r heliwr, daw'r hawliwr i'r bwlch, fel brenin alltyd. A gormes, fel y tŵr a dorodd yn gorsen frau, yn hollti fan hyn, fel brwyn. Daw'r brenin alltyd, a'r brwyn yn hollti. 1956, cyhoeddi'r gerdd. 1958 i hesbonio, pam tybed. A dyma ni nôl, gydag esiampl go bendant o filitareiddio Cymru unwaith eto. Nid i thir yn unig y tro hwn, ond i phobl. I mi, prif neges y gan hon, meddai Waldo, yn hermau'r funud hon, 1958, yw bod y Welsh Regiment yng Nghypres. Ac y hyd ag y goddefwn o'r fodaeth filwrol ein ceithio ni ydynt. Pa beth am nawn? Dyna paham yr oedd yn amegluro'r gan. Wel, beth am dermau'r funud hon? Mehefin, y 10 ar 20, Mae tir a deiar ac awyr a phobl Cymru yn dal dan afael y military. Castell Martin, y Fali, St Athan, Aberporth, Bendain a Llanbedr yn y gogledd, ac yn y blaen. Eleni rydyn ni'n cofio am y chwalfa, y tro a allan o fynydd Epynt a mynydd Bwlch y Groes. Ewch i @cymod neu safle Facebook @gofion Epynt i gael cip. Dros dro, dyna oedd y ddealltwriaeth pan ddaeth Llywodraeth San Steffan i fynydd Epynt ym mis Mehefin 1940, gan ddadleoli 54 o aelwydydd, a'r rheini ag iddynt enwau morodidog a gwybedog, Gilfach yr Haidd, Ffrwd Wen, Draen Dion a Disgwylfa. 80 mlynedd i heddi'n union. Troed y mynydd yn danger area. Gyda 20 o flynyddoedd wedi mynd heibio, mae'r dros dro wedi heb ddechrau teimlo'n amser maith. Parch a gobaith sy'n gyrru'r cofio eleni wrth reswm. Parch at yr hyn a fi, gobaith y dawadferiad, gobaith y daw'r pandemig diweddar hwn a ni at ein coed. Gobaith y down ni sylweddoli nad barac sy'n siarno ni'n cadw ni'n saff, ond ysbytai, nid milwyr, ond gofalwyr. Pa beth aw nawn? Ai nawr yw'r amser i greu cymdeithas heb gysgod gormes? Ai nawr yw'r amser i rehedydd godi, a'r wennol ddod nôl i'w Nyth? Diolch am wrando.